Oke, hai Oke. guys. Ah, so ini saya Muhammad Yunus daripada Proton Fukloi Tawau. Boleh panggil Yunus sajalah. Ah, so apa nih dengan saya punya kawan Stephanie Jerry daripada Bintulu. Ah, apa nih kita orang buat live untuk kamu orang saja nih. Sebab rata-ratanya ex customer kami, referrer ataupun kawan-kawan yang berminat ambil kereta dengan kami ini kadang-kadang scoring kami, tanya kami apa nih Beska juga jadi sales advisor nih. Ah, so oleh karena soalan yang terlalu banyak macam gini, ini kami mau share dengan kamu orang ini video, ini live. Ah, so kalau mau tahu apa cabaran untuk Jadi jadi sales sebelum advisor itu, ini, bro macam ni. Kita mesti kenalkan diri kita dulu. oke. Kita ni Oh, oke, siapa? oke. Oke, Oke. okay, macam saya kenal ke diri dulu lah. Memandangkan kita punya brother dia ada nervous sikit guys. Korang jangan kecam dia. Budak baru nak up kan BBNU. Oke, oke. Ini first Oke, time oke. dia live. Kita orang mesti support dia Ya, live betul, betul, ni. betul. Nah, Okey. Salam sejahtera dan salam satu Borneo kepada peminat-peminat Proton dan juga peminat-peminat Isuzu D-Max. Dan ya, saya betul, adalah betul. Tiffany Jerry. Saya adalah seorang sales advisor di sebuah syarikat di Bintulu. Dan saya supervisor kepada Isuzu, tetapi yang Proton tu geli-geli sajalah jual dia. Betul, Jadi betul. bro, kau Ya, dekat sikit. Kau dekat sikit. Kau punya muka, dekat kah? barulah jelas kita Ah, dengar tu. Jadi bro, kau boleh, punya, boleh, boleh, boleh. saya mau tanya nih, berapa lama sudah Ah, kau jadi sales advisor Proton nih? Sales advisor Proton ni sebenarnya saya baru join nih. Saya baru join tahun lalu bulan 6. Sebelum ini saya sales advisor juga, tapi dalam Mitsubishi. Ah, so Oh, apa nih ada link-link saya pun kawan-kawan ada, kan? saya pun ada skodeng kau punya Facebook oh. Kau Ah, pun pernah jual Isuzu sebelum ini kan? Ya, betul betul betul. Dulu saya daripada Mitsubishi, and then meloncat pergi Isuzu, and then bos tarik saya lagi balik pergi Mitsubishi, and then ada kawan-kawan masuk join Proton kan, bos-bos Proton pun panggil saya sini join lah, and then finally masuk join Proton. Kau ni So kan actually banyak. ikut-ikut saja. Ya, tapi Jadi ini lepas ni kau tetap setia dengan Proton ke macam mana? habis ini memang tetap setia dengan Proton lah. Sebab apa nih banyak benefit sebenarnya daripada Proton nih. Hmm. Ah, Oke, kita punya peminat pun sudah tahu kita punya ya, background masing-masing. ya. Dan oke, apa yang kita mau bincangkan nih, bro? Apa kita mau bincang? Memandangkan kita PKP ini masih lama nih, bro. Ya, betul-betul. Inilah masanya kita berkenalan, kita berbincang, kita belajar bah dari Ya, betul. satu sama lain kan. Hmm. Boleh, boleh, boleh. Ah, Oke, bro. so apa nih? ah Kebanyakannya customer-customer kami ini referrer ataupun kawan-kawan yang pernah ambil kereta dengan kami ini, selepas deliver tu selalunya lah mereka akan tanya nih, orang skodeng, best kah kerja Siap, sales siap, siap. advisor ni? Nih, customer Ah, tidak tahu apa maksud deliver tu, bro. Apa maksud deliver tu? ah, Deliver tu maksud dia, Dia ingin ah beranak nanti. deliver tu maksud dia ambil kereta sudahlah. Ketika penyerahan kereta sudah. Selepas loan approve, and then penyerahan kereta sudah. Selalunya time penyerahan kereta lah nih yang banyak kawan-kawan ataupun referrer saya tanya, apa nih, bro, best kah jadi sales advisor nih? Kadang-kadang ada kawan-kawan yang lama juga ambil kereta dengan saya, tanya juga, apa nih, bro, dulu kau kerja lain, sekarang kau kerja lain. Oke kah dalam kerja kau sekarang ini? Oleh karena banyak pertanyaan macam gini, so sekarang ini Bro Yunus dan Tiff ini apa nih buat live, apa Hmm. cabaran untuk menjadi sales advisor nih? Ah, so sebelum itu share Oke. dulu kawan-kawan. Share, komen, like, Hmm. tolong share dulu. Yang tidak mau share tuh nanti Yunus gigit kamu orang. Kalau lelaki, kalau Yunus gigit macam mana? Kalau saya perempuan gigit Ya, kamu orang tidak apa. Kalau Yunus gigit kamu orang macam mana? Cerita-cerita dulu. Kamu orang betul, sanggup ke betul, tidak betul, betul. digigit oleh Yunus? Ah, Tidak, tidak. so Alah sebelum gurau saya, pun tak dapat kamu orang ah, nih kan. Terus betul kan? betul, betul, Yunus bahkan yang gurau-gurau pun tak dapat gurau je bah. Gurau-gurau di masa PKP. Gitu. betul, betul, betul. Kita mesti ada gurau-gurau, Pak.
So sebelum kami mula, share dulu kawan. Tolong share dulu. Mereka tak mau share, bro. Mereka tak mau share, kamu gigit mereka lepas ni. Boleh kan? Bukan gigit, kejar orang di mana-mana. Mimpi ngeri mereka kalau Bro Yunus yang gigit nanti. Okey. Lepas tu jadi memang banyak juga yang bertanya dengan saya juga bro tentang best ke jadi sales advisor ni. Memang banyak, kadang tu malas juga saya mau share, tapi disebabkan saya buat live, saya buat special untuk kamu juga lah, kita share juga sama kita punya peminat-peminat dan kawan-kawan kita kan. Ya, sebab dorang tidak tahu nih. So sekarang lah masa dia nih. So saya nak kongsikan dulu apa cabaran untuk menjadi sales advisor ni. Bagi saya lah Yunus kan, dulu saya pernah gagal dalam dunia industri lain dalam bekerja. Bukan gagal apa sebab apa ni ialah gaji. Industri apa tu? Apa tadi? Industri apa yang kau gagal? Hospitality. Perhotelan. Oh, kerja hospital? Bukan, perhotelan, hospitality. Hospitality. Saya ingat kau kerja hospital. Saya pun kerja hospital dulu. So, actually saya bukan gagal dalam itu career, tapi memungkinkan mungkin saya lama sudah stay dalam itu bidang, tetapi gaji hanya fix saja, Pak. Kita ni mau ada improvement dalam kita punya gaji kan. Sebab hidup ni semakin tua, anak semakin bertambah, komitmen semakin bertambah. So, oleh sebab itu tertimbul dalam saya punya pikiran untuk mau cuba dunia lain yang boleh menjana pendapatan lebih sikit. Bukan mau tamak, tapi ini Tuhan kasih kita pikiran untuk berfikirlah secara positif. Betul kan guys? Kalau betul, share dulu. Betul kan? Siapa yang kamu orang tidak rasa hidup kamu orang tu perlu diimprove, income kita orang tu perlu diimprove, saya sarankan kamu orang share ataupun tag 3 rakan anda yang paling rapat yang ingin improvekan hidup mereka. Ya, betul-betul. Mana tahu apa yang kami cerita ni terselit dalam kamu punya story juga, and then kamu boleh ambil iktibar dalam kami punya live ni. So bagi Yunus, setelah gagal dalam career di luar, time itu saya saya cuba memberanikan diri untuk mencuburi satu dunia pekerjaan ini, yaitu sales otomotif. Sebab saya nampak ada parent saya juga kerja dalam sales otomotif ni, and then kawan-kawan dia saya kenal juga lah. And then saya terfikir, umur mereka hampir-hampir mencecah 50, and then bermula daripada umur 25 sampai ke dekat-dekat 50. So umur-umur yang matang seperti ini kan, kenapa mereka boleh stay dalam bidang dorang? So itu yang menyebabkan saya, macam saya mau try ini kerja ni. And then kontak kawan, and then dapat satu offer letter daripada Mitsubishi lah time itu saya bermula. So dapat offer letter daripada Mitsubishi, and then saya datang untuk interview. Selepas saya datang untuk interview itu, dorang tawarkanlah untuk kalau betul-betul berminat, boleh datang hari sekian, and then nanti sampai kamu boleh terus dari pakai baju, and then dorang akan train serba sikit, dan boleh kerja. So itulah poin pertama cabaran untuk menjadi sales advisor ini adalah, pertama bagi saya, gagal kehidupan yang lepas membuatkan saya untuk mencuburi bidang yang baru ini. Kalau Tiffany macam mana Tiffany? Mana kau ni bro? Saya tidak nampak ni. Macam lagging pula kita punya line ni. Sorry lah tu nampak bukan lagging. Dia stay saja. Sebab terlalu fokus kan menceritakan kisah hidup ni. Lampu handsome kali. Macam, apa tadi handsome? Patutlah kilang subur kan. Handsome kali. Itulah. Dia tadi cakap anak makin bertambah subur. Subur kilangnya. Subur. Gurau. Okey. Macam saya ni bro, dia punya kisah tu tidaklah banyak sangat yang tu. Saya memang mula kerja memang di hospital lah. Saya dulu kalau tidak saya menjadi frontliner masa ni. Tapi mungkin rezeki dan berkat tu mungkin di tempat lain. Jadi saya saya pergi interview bukan masa tu ada career day di Dewan lah, ada satu Dewan Suarah lah, kalau kami di Bintulu ni Dewan Suarah nama dia. Dan saya pun pergi, dan masa tu bos saya memang mencari sales advisor sebab memang mencari sales advisor Isuzu lah
masa tu. Hmm. Jadi saya pun pergi dan dia berminat lah, dia berminat dengan saya punya personality, mungkin jatuh cinta kali pertama kali kan. Dia Betul, berminat betul, betul, dengan saya betul. punya personality. Dia cakap kamu boleh Ya. menjadi saya punya sales advisor. Dia cakap, saya pun heran, apa sales advisor ni? Kan dulu masa jual Isuzu manalah saya tahu Hilux kah, Isuzu kah, yang penting semua Hilux bagi saya masa tu. Itulah cabarannya. Guys, kalau kamu orang mau tahu menjual Isuzu tu cabaran paling teruk yang kami orang hadapi. Bolehkah saya membeli Toyota D-Max? Hah? Toyota D-Max? Belum ada lagi Toyota D-Max. Saya rasa kamu pun ada cabaran macam tu kan? Betul, betul, betul. Asal 4x4 orang cakap Toyota ini. Alamak. Toyota ataupun Hilux. Bolehkah saya beli Hilux, Steve? Oh, setakat ni sebelum lagi jual Hilux. Tapi Isuzu D-Max ada. Yalah tu, Isuzu D-Max yang saya mau. Astaga, saya pun. Jadi itu adalah salah satu cabaran. Even saya sendiri pun keliru juga masa tu, bro. Isuzu tu Ya. apa, Hilux pun. Saya rasa itulah perasaan kita punya customer kan. Dia pun Betul, tidak betul, tahu. betul. Jadi Dia pun apa tidak tahu tugas mau kita? apa. Betul, apa tugas kita sebagai sales advisor ni? Kita bagi tahu orang. Kita bagi Ya, tahu, betul. kita sentiasa bagi tahu, remind mereka bahawa Proton ni Ya. ada kelebihan dia tersendiri, Isuzu ada kelebihan tersendiri. Tetapi Betul. guys, Betul. berapa ramaikah kita dekat sini yang sales advisor tu tidak menonjolkan diri di dalam Betul, betul, sosial betul. ataupun di mana-mana lah. Betul, betul, betul. Tapi itulah sekarang kita. Ya. Cabaran. So bagi saya, sebelum saya mula, tolong share dulu kawan-kawan, komen lah sikit, belanja love sikit. Gila, love sikit, love. Suruh mereka bagi love, bro. Ya, love dulu bah sikit. Tolong share dulu. Ready Tengok ya sudah? susah Kalau ready. kami dua ni, live dalam kereta lagi ni, oh. Ya, Ma. Kalau sudah ready, type ready guys. Saya mau teruskan lagi nih. Cuba type ready dulu, ready. Type ready, Siapa ready, tidak guys. type ready, Yunus gigit. Lama. Bapak. Oke. Teruskan. Oke guys, ready sudah? Oke, so cabaran yang kedua bagi Yunus lah. Selepas dalam bidang sales otomotif nih, bukan terus direct dapat jual kereta lah September itu kan, tidak tahu apa-apa lagi kan, pasal marketing nih. So sedikit sebanyak lah kawan-kawan dalam bidang bro, sales itu. saya mau tanya nih, kamu masih ingat kah siapa first customer kau? First customer saya, masih ingat loh. Encik Ali nama dia. Siapa nama dia? Ali? Ali, ya. Wih, nama yang selalu kita gunakan semasa sekolah rendah. Okay, cuba cerita sikit pengalaman kau dengan Cik Ali ni. Pengalaman aku dengan Cik Ali ni, time itu mungkin yang jenis yang kuat berkawan kan. Dia jenis kuat berkawan. Dari mana kau jumpa dia? Saya jumpa dia ni daripada marketing Facebook lah. And then dia terus direct telepon saya. Ya, time itu, ya. Time itu biasalah manajemen mau separuh daripada marketing tu kena daripada online kan. So untuk dari creativity masing-masing lah. So saya jumpa Cik Ali itu dalam Facebook. And then dia telepon saya, tanya sana, tanya sini, tanya sana, tanya sini. And then dia pun tahu juga saya baru dalam bidang sales ni, tapi saya cuba mau consult dia. So saya respect juga Encik Ali ni, dia sudah tahu saya baru kan, tapi dia ikut way saya. Dia bagi peluang, betul. Sebab dalam semua pekerjaan ini kan, guys, orang yang pintar ataupun orang yang pintar akan memikirkan dia macam ini. Orang itu dia masuk dalam bidang ini, dia terus tidak direct jadi Superman ataupun Batman macam gitu. Terus boleh mengalahkan penjahat, tidak begitu. Just step by step. So Encik Ali ni bagus. Jadi Encik Ali masa tu dia beli kereta apa dari kau? Time itu saya masih dalam Mitsubishi kan, time itu dia beli manual standard saja. Triton manual standard 4x4. Kau masih contact Encik Ali tu? Encik Ali tu last contact 2018 lah, last contact sama dia. Mungkin dia tukar nombor buat. Ya, mungkin dia tukar nombor tapi ni. Okey, sesiapa yang mengenali Encik Ali yang diberitahu oleh Brother Yunus, cuba tag nama dia dekat sini, Encik Ali. First customer. Ali siapa-siapa dia lah. Ya, mana tahu kan dia yang kamu tertag. Syukur. Janganlah tag sebarang Ali. Ali yang betul lah.
Jangan betul tongkat lah. Ali guys, jangan tongkat Ali yo. Ni tek Jangan tongkat pernah Ali pula. jadi kuat pula nanti. Oke guys, saya Patut teruskan bilang lagi ya. subur. Nakal lu TV ini. Oke guys, saya teruskan ya guys. Kalau ready, type ready guys. Belanjalah, love sedikit, like sedikit. So itu first customer saya, Encik Ali itu. Tapi itu bulan yang keduanya sudah, selepas saya join itu bidang sales, baru saya dapat ada jual. Sebab time itu tidaklah terus kita jadi Superman terus pandai time itu kan. Kita belajar dengan kawan-kawan, oh macam gini, macam gini. So dapat belajar sedikit-sedikit, ada customer, first customer aku. Kalau tidak, dia first month lah saya masuk tuh dapat jual. Tapi dia punya approval itu dia last bulan sudah Pak. So terpaksa carry forward 3 bulan depannya. So saya Last terpaksa minute jual. lah. Ya, so ada cabaran sedikit lah, baru masuk lagi, alamak. And then dapat Berapa jual unit kau pun, jual? First month kau masuk dalam bidang otomotif. time itu 2 unit lah, time itu. Tapi boleh Sebab tahan. itu, time itu carry forward bulan lalu punya, and then campur lagi, ada approval lagi time itu, dalam bulan yang sama juga. So, saya betul-betul rasa, macam terpegun lah, tidak pernah consult customer, pengalaman yang betul-betul manis lah time itu. Tidak pernah consult customer, and then kau consult customer time itu. Namanya sales Rasa consultant kan, macam time itu. jatuh cinta kan? Ya, betul. Dan guys, kamu tahu nggak sebenarnya dulu sales advisor pun sales consultant ini saya punya angan-angan time kecil dulu. Sebab dulu beliau keluar kereta kan, abang keluar kereta, and then time ikut sama orang pergi showroom tuh nampak tuh sales advisor tuh. So sana sini, salesman ya. Dulu kan perkataan kampung salesman. So salesman ini terdetik juga lah dalam hati tim itu. Biasanya kalau dapat jadi, tapi tidak sangka sekarang ini dapat jadi sales advisor kan. So memang murah rezeki lah. Memang Tuhan tunjukkan kita jalan. Masing-masing dengan kebolehan masing-masing kan, Tuhan kasih kan. So time itu pengalaman Yunus lah. Gembira lah dapat jual 2 unit dalam bulan yang kedua. First unit dapat jual. So bagi Tiffany pula macam mana? Yang ni apa ni? Cabaran saya punya first customer kah? Ya, first customer Tiffany. Okay, first customer saya adalah saya through broker first customer saya ni. Oh, bagus lah, terus link besar. Saya terus call semua kawan-kawan saya. Kawan-kawan lah masa tu kan tidak tahu bahawa mana ada kawan yang mau beli dari kita. Yang tengok yang penting kan yang support kita live ni, siapa yang support tu? Itu yang kita mau tahu tu. Adakah kawan kita atau orang luar yang support? Jadi kawan-kawan masa tu dia pun takut bro. Dia mau tes dengan saya kan baru. Nanti kan saya hantar payslip kan nanti dia scouting saya punya payslip. Itu pikiran kawan kita lah. Tapi ada satu kawan saya ni dia pergi introduce dia punya orang bagi saya dan teruslah dan nama customer saya tu adalah Azumano lah. Azumano dia membeli lowride, Isuzu lowride. Saya tidak tahu apa-apa pasal itu ni, jual saja. Asal loan approve. Masa tu saya tidak tahu gaji besar ke gaji kecil, asal ada payslip. Hentam je. Dan muncullah customer ni bergaji besar, agak besar juga gaji dia. Dia adalah safety officer. Masa tu. Saya pun tidak tahu betul ke tidak apa saya buat. Asal approve lah. Go ahead je lah guys. Saya cakap, sekali bank cakap, Tiff, kau punya loan, kau punya customer sudah approve. Approve pun saya tidak tahu apa maksud approve masa tu. Saya cakap, approve, jadi apa patut saya buat seterusnya? Saya cakap. Bila kita baru ni, bro, banyak kita punya kawan-kawan tu tidak mau ajar, kan? Betul. Ada setengah macam itu. Ya, dia tidak mau ajar dan salah kita juga bila kita tidak bertanya. Kadang-kadang bukan dia tidak mau ajar, kita sendiri yang ego tidak mau bertanya. Betul tuh, saya satu udah. Guys, tolong dulu guys. Apa tuh? Belanja like dulu guys. Belanja like. Belanja like dan love. Nanti Yunus gigit. Dia gigit mana lah. So bagi Yunus cabaran yang ketiga. Bagi Yunus cabaran yang ketiga nih dalam dunia sales otomotif nih kan. Baru saya perasan sudah di level yang sekarang nih kan. Sebenarnya saya cukup jauh lagi lah untuk kejar level kawan saya Tiffany nih. Dia ini level atas lah nih.
Saya ini baru mau mengejar dia nih. Tapi dalam level saya yang sekarang ini baru saya perasan, rupanya apa yang saya buat dulu tuh kan adalah benda yang bijak, langkah yang bijak, mencuburi bidang sales nih. Sebab Betul apa tak? nih? Ya betul. Bukan mencuri Sebab pun. apa? Kita tolong. Betul betul betul. Sebab apa nih? Dalam dunia sales ini dia apa nih buy insentif kan. So semakin kau rajin, semakin banyak lah kau dapat. Kalau kau santai begitu saja kau dapat. So time itu memang betul-betul mencabar, betul-betul mau gali, memang dapat juga lah apa yang dimau dapat juga. So baru saya terpikir sekarang ini, rupanya apa nih langkah saya yang dulu tuh sebenarnya adalah langkah yang terbaik untuk saya. Tuhan bagi tunjuk jalan untuk kita. Mungkin kawan-kawan Betul. lain yang pernah tengok live ini pun nih ada juga yang macam gini kan. Kalau ada juga yang macam gini, rasa-rasa dulu pekerjaan dulu tidak bagus, pindah pergi kerja sekarang ini, bagus pula kerja sekarang ini kan. Like dulu kawan, komen dulu apa kerja tuh. Sorry guys, saya nih terpaksa pindahkan saya punya barang nih. Bateri mau habis sudah, jap saya naik. Saya pergi ke rumah saya dulu. Kejap, Boleh. inilah yang dikatakan betul-betul live. Korang ingat kita orang tipu live ni betul-betul live nih. Saya siap bawakan dalam rumah lagi nih. Sekejap bro, naik pergi rumah. Naik pergi atas dulu, mau cari charger. Mereka ingat Cas nanti dulu. kita tipu-tipu kan Sampai live. mau lobet. Sampai mau lobet bah guys. Aduh, sampai mau lobet sudah. Apa tuh? Sampai mau lobet sudah. Ya, lobet saya punya nih. Kejap, saya cari saya punya. Astaga, kejap guys. Jangan pergi kemana-mana. Kejap. Sementara Ini rumah saya nih. saya teruskanlah. Ada, Oke sudah. Oke sudah. Sudah. Kalau ready guys, type ready guys. Kita mau teruskan nih guys. Ramai orang tanyakan ada cabaran kah dalam dunia sales otomotif nih? Bagus kah sales advisor nih? Nak tidur pun ada cabaran, no? Betul. So bagi Yunus tadi itulah. Cabaran yang ketiga Yunus boleh share. Itulah rupanya apa yang Yunus buat ini adalah langkah terbaik untuk Yunus. Kalau step ini, kalau TV ini apa? TV ini pula macam mana? Kalau TV ini macam mana? Yang adakah saya menyesal menjadi sales advisor? Begitukah? Ya. Oke, dia ada dua lah jawabannya. Saya ada dua jawaban. Satu ya dan satu tidak. Tipu kan kalau menyesal jadi sales advisor. Oke. Satu tuh kenapa saya cakap saya tidak pernah menyesal menjadi sales advisor, sebab menjadi sales advisor ni pengalaman dia banyak bro. Contoh macam berjumpa dengan orang yang berlainan sikap tu adalah satu pengalaman yang paling best, paling manis dalam hidup saya sebenarnya. Berbagai ragam yang kita boleh tengok, ada yang handsome okey lah, sukalah saya kan, yang handsome berbunga-bunga hati saya. Kalau customer contohnya kalau menjual Isuzu ni kan ada lelaki handsome kan, berbunga-bunga guys. Aduh, tapi dalam hati simpan dalam hati, handsome juga dia ni kan. Macam itulah, tapi dia tidak reveal sangat, dia dalam hati saja. Nanti kan reveal sangat kan nanti orang cakap apa pula kan. Tapi itu yang best first. Yang tidak kedua adalah bila customer tu ucap thank you bro. Dia cakap thank you bro, thank you sis, thank you Tiff, sebab kau lah saya dapat saya punya kereta idaman. Saya macam tidak percaya saya dapat kereta idaman. Kan itu adalah hadiah terbesar bukan pasal commission, bukan pasal kau punya ranking top 1, tetapi bila customer tu kan dia bagi tahu kau thank you Tiff for the tips, thank you Tiff kerana bantu saya dapatkan kereta. Itulah hadiah yang paling besar yang kami orang sales advisor dapat guys. Bukan sebab commission semata-mata. Commission memang perlu, siapa mau buat kerja tanpa ada duit. Betul. Kita bukan buat kebajikan, tetapi ucapan thank you dari kamu orang tu membuatkan kami orang punya hati ni lebih berbunga-bunga lagi daripada tengok orang yang handsome. Betul. Gitu dia. Betul. Tinggal yang handsome tu Apa tu? Tinggal yang handsome tu mesti
Tipu lah kalau sales advisor cakap kalau dia tidak jumpa yang handsome-handsome, yang cantik-cantik itu dia punya hati tidak berbunga-bunga, layan tu. Tak, bukan saya Betul, cakap betul, yang betul. tidak handsome dan tidak cantik itu kami tidak mau layan. Kami layan juga. Dan nanti terasa Kami pula manusia, nanti, Pak, kan? ini handsome, tidak Ya, handsome. Janganlah begitu. kami Tidaklah. Kan manusia, nanti Pak, tak kan mau kita pula. boleh rasa, Pak, kan? Nanti dia cakap Naluri itu tidak Tuhan handsome, kasih tidak sudah, boleh Pak. beli kereta. Apa tuh, bro? Naluri itu Tuhan kasih, Pak. Handsome kah, tidak kah? Tiba-tiba otomatis. Tidak. Ini adalah gurauan, Mbak. Ya, kamu orang ini Ah, serius betul pula. ya, Yang kedua bergurau aja, Pak, jawaban saya kan? tadi adalah, Ah, ya, saya menyesal menjadi supervisor. Oke, kenapa? menyesal pula. Kenapa saya? Dia ada dua jawaban tadi kan, ya dan tidak. Ya, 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 ya. Ah, yang ya itu kenapa saya menyesal menjadi sales advisor ni, sebab Ah, sales advisor ni diumpama bisnes, bro. Jikalau kau betul. tidak kerja, jikalau kau tidak bekerja sungguh-sungguh, kau main-main, kau langsung tidak akan dapat apa-apa masa tu. Ataupun kau bergaduh dengan kau punya boyfriend kah, kau bergaduh dengan kau punya wife kah, kau bergaduh dengan kau punya suami kah, bila emosi tu kau bawa dalam tempat kerja kan, kau langsung tidak boleh jual. Betul, betul, betul. Dia tidak macam kita bekerja gaji tetap. Gaji tetap kamu orang meroyan pun dalam Facebook, tidak ada orang kisah. Betul. Gaji tetap jalan. Tetapi kami ni sebagai sales advisor, kami kena jaga adab, Kami kena jaga adab Betul. kami dekat Facebook, kami kena jaga adab kami bercakap dengan kamu orang. Sebab semua benda tu akan menjadi viral kalau benda tu tidak kena dengan orang di luar sana kan, bro. Itu adalah Betul, betul, betul. jawapan ya dan tidak saya lah. Nanti kalau Ya, kita benar. banyak yang sebab tu, tapi lebih banyak jawapan saya kepada tidak pernah menyesal lah. Yang ya tu sikit saja, sikit-sikit. Yang dibilang oleh Piramli, sikit-sikit. Betul, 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 betul. So, kembali pada Yunus lagi balik ya. Ya. So, ada orang share kan nih? Kasih ready dulu, kasih share dulu, Tambah share lagi, Tidak, guys. tidak ada orang share, tutup saja lah live nih, guys. Tutup je lah Jangan, live, jangan. bro. Dia pula yang engage, dia pula jadi saya punya fans. Dia pula jangan. Korang nih spoting sedikit lah. Ini kita punya Orang ini, brother kami nih. main-main aja. Ya. So, kalau Kita yang punya ready, brother nih baru nak up nih. BPNU sama, betul. itu BPNU Ya. dalam bidang nih. Ya. Yang ready, type ready, guys. Saya mau terus sudah nih. Type ready Ataupun dulu, kamu type ready orang boleh dulu. type love Yunus. Coba type siapa Love yang Yunus. suka dengan Yunus tu. Type handsome nggak situ apakah? Nomor telepon Handsome boleh boy juga. kah, sad boy kah? Oke, seterusnya bagi Yunus, cabaran yang keempat nih kan, pengalaman buruk guys, jadi sales advisor nih. Pengalaman buruk nih, pengalaman buruk Yunus dulu sampai sekarang, pernah nih satu customer nih guys, sudah deal semua sudah oke, apa nih yang dia apply itu agak harga kereta tinggi juga lah time itu. Deal semua sudah oke, and then bank ada reduce sedikit dia punya loan, and then dia agree ada deposit. Tapi cerita rupanya dia mau minta support. Dia minta support sebab dia punya deposit dia punya deposit ada masalah sedikit. So sebagai sales consultant advisor nih, kita mau consult nih customer macam mana. So itu saya bantu saya punya customer sebagai sales advisor mau consult nih customer, saya bantu behalf lah. Saya tolong dia half, kamu half. Yang penting close ini deal. So the benefit kamu dapat kereta baru, wow bestnya kan. Tapi saya dapat bantu kamu, mungkin kamu boleh panggil kawan-kawan kamu lagi untuk berminat ambil produk Protonyan ataupun Isuzu. So time itu saya payung customer saya. Saya sudah buat payment, half payment, tinggal dia lagi, and then time itu dia ada problem lagi time itu. Banyak Tidak betul tahulah apa. Banyak betul, saya tidak boleh share sebab ini mungkin mana tahu kawan-kawan kita yang live sekarang ini, saya tidak boleh share, so saya share pengalaman buruk saja. So saya terpaksa menanggung kos kerugian tuh, ribu juga tuh. So ini pengalaman buruk Yunus lah. So bukan mudah untuk jadi sales advisor nih, mau kena consult, kalau sudah consult customer bagus-bagus, tiba-tiba dia buat lah macam gitu kan. So tidak apalah, mungkin rezeki kita time itu begitulah rezeki kita kan.
So kita kena telan earlier lah time itu. So kena buat improvement lagi lah. So bagi kawan-kawan yang tengah tengok live ni, ada pengalaman buruk kah? Kalau ada, type sikit komen lah pengalaman buruk kamu orang. Share sikit apa pengalaman buruk kamu orang berurusan dengan sales advisor pula. So time itu Jadi, Yunus, ready kah? Kalau ready, type ready guys. Mau terus lagi nih? So, kita kasih duduk saja. ya, so itu half deposit saya sudah bayar dengan company kami, and then to customer tiba-tiba tidak jadi lah pula, inilah itulah. So itu pengalaman buruk Yunus lah, terpaksa korbankan atau menanggung kos kerugian macam gitu. Ada juga yang lain-lain, customer nak apply kereta, dia nak yang the best kan, so saya consult dia yang the best, apa yang kau akan dapat, ini, dan dapatlah saya belanja, saya payung kau block number. Sebab yang kereta dia apply ini 100k, bukannya 10k. So memandangkan kereta yang 100k dia apply ini, saya belanja dia block number, the nice number, macam nomor IC dia tuh, block number tuh. Saya belanja dia. And then saya sudah belanja dia begitu, tiba-tiba lah pula dia lari pergi brand lain. Itu biasa gak? Itu biasa, bro. Itu memang kegemaran customer tuh. Itu memang kegemaran customer tuh. So guys, yang dalam live nih jangan buat begitu Kesian sales advisor yang urus kamu orang tuh. Apa tadi, tetap setia, jangan gitu. Ya, apa-apa pun tetap setia. Bincang bagus-bagus tuh sama sales tuh. Kalau bro aku tidak minat yang ini, bro minat yang ini, bolehkah kau tolong aku begini? Share sama kita orang begitu. Apa susah? Cakap. Jangan marah orang tip. Jangan marah orang tip. Orang join kita punya live. Tidak marah lah, saya sayang lah. Kalau tanpa customer siapalah kami ini kan, bro. Betul. So itu pengalaman buruk Yunus lah sebagai dalam bidang sales otomotif nih. Pengalaman buruk Yunus, salah satu yang saya boleh kongsikan, yang itu tips yang cabaran yang ketiga nih. So bagi Tif lah, apa pengalaman buruk Tif selama jadi sales advisor nih otomotif? Pengalaman terburuk yang pernah saya dapat lah is actually masa tu loan sudah approve semua. Lori dia mau beli 2 buah lori ke masa tu. Jadi company lah dia suruh saya beli lori semua, and then apa yang terjadi, dia suruh saya beli nombor dia mau yang nombor cantik maksud cantik tu bukan harga biasa-biasa Betul. Jadi sebagai seorang sales advisor nih, kita punya cash tu mesti kuat maksudnya kita sudah standby cash berapa cash lah untuk satu customer berapa, untuk satu customer berapa. Jadi macam saya memang ada standby lah. Saya memang dah tahu ini customer memang macam ni. Jadi saya ada standby. Kamu orang ingat kerajaan saja ada package rangsangan. Saya sampai pun ada package rangsangan untuk customer. Betul, kena ada package rangsangan. Bukan kamu orang saja bukan kerajaan saja yang merangsang kamu orang. Kami saya advisor memberi package rangsangan kan, bro. Dia ingat kerajaan je beri package rangsangan. Habis package rangsangan kami saya advisor. Okey, jadi ada package rangsangan lah masa tu. Ada sikit simpanan, lepas tu dari commission saya pun beli dia punya nombor. Masalahnya nombor yang saya beli itu saya ikut apa yang dia mau. Bila saya sudah beli, dia cakap bukan itu nombor yang dia mau. Dia cakap nombor lain. Jadi saya cakap, ini memang betul kau punya nombor bos. Coba kau tengok kita dua punya message, ini nombor. Dia cakap, tidak mau saya nombor tu. Tidak ada hang, dia cakap. Saya dalam hati mau runtuh masa tu. 2 nombor mau runtuh. Sudah saya punya hati remuk, berkecai habis. Saya cakap, jadi yang ni siapa yang mau bayar ni? Saya punya nombor dia suruh beli untuk kau ni. Saya cakap, apalah kau tanggunglah, bukan sikit kau punya commission. Dalam hati saya, kamu ingat commission ni banyak sangat ke? Saya cakap dalam hati, tidak luahkan. Lepas tu dia suruh saya beli another nombor, barulah okey. Bayangkan berapa kerugian saya masa tu. Belum lagi free gift Masa tu saya punya kepahitan saya masa tu dengan customer tu. Macam tak mau lagi saya jumpa ini customer jenis ini. Minum susu pun rasa pahit time itu. Saya punya muka, kau tidak tahu muka saya masa tu macam mana. Ya. Saya punya muka macam kalau dia ada dekat saya kan, saya memang gigit lengan dia tu sampai berdarah. Kalau boleh.
Tapi Betul. itulah pengalaman tuh yang menjadikan kita punya career ni manis, bro, kan? Makin kuat. Betul, Sampai betul. Nina bilang pun dia tidak akan dapat lupakan pengalaman kita dengan customer nih. Nah, Betul, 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 betul. So, apa boleh nih? Hai guys, mau dengar? Dorang ini mau dengar kali gini. dah tidur Kalau mau sudah. dengar, kasih ready guys. Type ready dulu, Bah. Mau dengar, nak. Jeff pula, sorry, Jeff pula selalu cakap dengan Jeff. Sorry Jeff, sorry. Oke, bro, Yunus Ya. saya mau kasih, apakah package ransangan Proton sekarang? Coba kasih tahu kita punya fans deh. Package Ini rangsangan yang Proton mereka mau sekarang. tahu nih, apa package rangsangan sekarang nih? Dia ingat kerajaan saja pakai package rangsangan. Coba cerita sedikit package rangsangan Proton. Yunus mau cerita soal nih. Kalau mau dengar, tulis nak sikat situ, komen sikit, Bah, nak. Ini ada package rangsangan nih. Kau ini. asalkan, tapi Yunus dia tidak terangsang, jangan salah paham, dia tidak terangsang, dia hanya memberi package rangsangan. Oke, cerita sedikit, bro, package rangsangan Proton. Package rangsangan Proton ini dia sekarang ini musim PKP kan, ramai orang terpaksa cuti half gaji dorang kan, daripada announcement daripada government kan. So sekarang ini Proton nak membantu kamu dalam package rangsangan Proton pun ada juga. Bagi customer yang betul-betul mau kereta, and then mau warna itu juga, mau warna grey contoh dia, warna grey. Tidak mau ada orang lain dapat grey, hanya mau dia siap mau grey kan, booking lah. So package rancangan kami ini RM9.99 saja mau booking dia. Tengok, itulah package rangsangan Package rancangan Proton, salah satu. Kalau orang tidak terangsang, saya tidak tahu lah. Kalau kamu terangsang, kalau ada rangsangan, please komen. Ada terangsang dekat situ. Gura-gura sih guys. Bagus juga package rangsangan Proton zaman PKP ini, bro. Ya, zaman PKP kan orang semua cuti, Pak. Sesiapa yang mau booking sama saya punya brother nih dengan package rangsangan dari Proton tuh dia ada letakkan link dia, link dia punya Facebook, terus direct, macam saya pula jual Proton nih kan. Terus direct kamu boleh klik, kamu boleh klik yang link dekat situ, dekat komen tuh. Bentar lagi selepas habis live nih guys. Betul. Tonton guys macam nih. Sambil live, sambil layar orang mana boleh. Jadi kawan-kawan yang ikut live ini, rebutlah peluang ini. Proton sudah kasih package rangsangan tuh untuk sempena PKP nih guys. RM9.99 saja, RM10 saja lah. 1 sen lagi RM10. Rebut peluang guys. Kalau rokok dan hel tuh boleh dibeli RM14. Ini booking saja. Dapat kereta sudah. Kan? Betul kan? Dan belum lagi kamu orang dengan package rangsangan Isuzu dia ada besar sedikit lah. Nama pun Isuzu. Kalau tip macam mana? Oke, package rangsangan Isuzu dia ada 3 jenis sekarang nih. Dia lebih up sedikit lah daripada Proton kan. Tapi dia punya nilai tu ada tinggi sedikit. Kamu orang tahu lah Isuzu guys. Oke, package rangsangan pertama adalah Isuzu manual 3.0 basic. TIF akan memberi free road tax selama 5 tahun. Wow. 5 tahun guys, yang bernilai 2.255 hanya untuk orang yang di Sarawak. Kalau ada orang Sabah yang menetap di Sarawak boleh. Ini hanya untuk di Sarawak karena di Sarawak kami punya road tax sangat-sangat mahal untuk 3.0. Jadi package rangsangan yang saya bagi adalah 3 tahun, bukan 3 tahun, 5 tahun free road tax untuk peminat-peminat Isuzu D-Max di Sarawak. Itu package rangsangan pertama. Package rangsangan kedua, banyak package rangsangan nih. Sesiapa yang ingin mendapatkan Isuzu D-Max 1.9 basic, semua jenis basic, package rangsangannya saya akan bagi free DVD player. Wow. Good. Nanti install untuk kamu orang free of charge. Yang penting kamu orang dapatkan dari Tiffany. Sebab package rangsangan ini hanya dari Tiffany. Itulah pentingnya bila ada cash flow yang kuat guys. Betul. Yang ketiga, package rangsangan ketiga.
Jikalau kamu Ya. orang meletak booking sepanjang PKP ini, yaitu dia tidaklah RM9.99, dia punya RM300 sebagai booking, dan kami akan memberi balik sebagai broker fee Anda, kami akan tambahkan sampai RM500 dipulangkan balik kepada kamu orang sebagai broker fee kamu orang. Wow, good. Jadi rangsangan tu. Terangsang nggak? Terangsang nggak kau mendengar ni bro? Nah, terangsang aku. Kawan-kawan kalau terangsang, tolong komen sedikit lah, terangsang dekat situ. Jangan nanti dia terlebih terangsang, susah juga kita dua ni kan nanti. Oke bro, teruskan. Oke, bagi Yunus nih, cabaran seterusnya bagi Yunus ya. Yang kelima, setelah level yang macam sekarang ini, dalam career produk, jual produk proton dan sales advisor dalam bidang proton, dapat improvement lah. Dapat improvement dengan pengalaman-pengalaman sebelum ini. Pengalaman manis, pengalaman pahit, jumpa customer, link semakin besar dekat luar, pergaulan pergaulan yang kau boleh mengenal orang yang besar, orang yang kecil, macam mana cara nak handle orang-orang yang macam gini. So macam kamu orang juga dalam bidang kerja kamu orang, mungkin kamu kerja dalam bagian dalam bagian restoran kan, mungkin kamu pun ada juga yang macam gini kan, dapat jumpa orang-orang besar, dapat jumpa orang-orang macam-macam kerja orang yang kamu akan jumpa, yang nak makan ini, makan itu, makan ini, macam mana cara masak dia. So bagi Yunus, ada improvement lah dalam kehidupan saya, sebab saya beralih pergi sales advisor ni, and then setelah sekarang ini saya dapat improvement dari diri saya sendiri, dapat mendisiplinkan diri, dapat mengatur strategik ekonomi keluarga, ada package rangsangan keluarga juga guys, bukannya government saja. So yang bagus dia kalau ada package rangsangan keluarga sendiri ini, dalam PKP ini kau dapat handle sudah. Apa yang masalah-masalah in future akan datang, engkau dapat selesaikan. Macam mana nak selesaikan, itulah pengalaman-pengalaman yang dari pekerjaanmu yang lama lah, yang dapat membentuk jati diri kita ni. Kalau Tiffany, macam mana Tiffany? Dia punya cabaran dari cabaran segi seterusnya. Cabaran yang lain menjadi supervisor Isuzu ni. Ya. Actually cabarannya tidaklah teruk sangat lah tu bro. Dia dari kita juga nih, macam mana mau handle. Even kadang-kadang tuh kawan-kawan pun memberi cabaran juga. Betul. Tekanan dalam kerja. Kadang-kadang dia pula sibuk memberi kita cabaran kan. Menyibuk saja kadang-kadang tuh. Kita tidak tanya pendapat dia pula yang sibuk-sibuk memberi cabaran bagi kita. Cukuplah cabaran dari keluarga ataupun cabaran dari customer. Ini dia mau menyampuk menjadi cabaran, sebagian cabaran hidup kita. Tapi apapun guys, saya selalu pegang kata-kata sifu saya yaitu Tuan Najib Asadok. Dia selalu cakap bagi saya, sesiapa kawan kau yang 5 yang paling rapat dengan kau sekarang ini akan menentukan kedudukan kau di 5 tahun yang akan datang. Jadi kalau tahun ini kau berkawan dengan, contohlah kau berkawan dengan kau punya kawan is top sale lah, contoh dia top sale dalam industri itu, tidak mustahil kamu akan menjadi top sale juga dalam 5 tahun yang akan datang. Betul. Saya support, bro. Masa saya baru-baru masuk Isuzu ni, masa tu saya berkawan dengan saya punya anak bos. Jadi dia masa tu top sale. Anak bos saya tu masa tu top sale, saya masih ingat lagi. Dia memang pandai jual, memang pandai lah. Dia cakap saja orang terus beli. Cakap belum habis cakap orang dah beli. Saya mau. Macam itulah seumpama dia. Jadi saya berkawan dengan dia, kami dua agak rapat juga, dan dia banyak ajar saya. Rupa-rupanya yang top sale ni tidak kedekut guys, baru tahu. Jadi dia pun ajar saya taktik-taktik, everything dia ajar saya, dan saya percaya apa yang saya dapat hari ini pun sebahagian daripada kerap sebab saya berkawan dengan dia 5 tahun yang lalu. Jadi sekarang dia sudah tiada lah, dia sudah pergi ke tempat lain.
dia bekerja dengan dia punya lain lah dia punya kerja sekarang. Tapi saya percaya disebabkan pergaulan saya 5 tahun yang lalu dengan top sale itu menjadikan siapa kita hari ini. Betul kan? Betul. Betul. Ah, Saya setuju. bukan Ah, kita memilih kawan, tetapi kawan itu adalah cerminan kita. betul. Kalau berkawan So, dengan orang yang suka mencarut, suka membawa, kau pun akan jadi macam tu. betul. Ketawa So aja guys, kau. bagi saya pula cukuplah ada 5 cabaran yang saya dapat kongsikan. Jadi sebenarnya banyak, tapi cukuplah 5. So kalau saya teruskan lagi tidak habis-habis live kita nih. Tidak habis Ah, bateri. Dia yang habis, bateri habis. Bateri yang habis, tidak habis-habis deh. So ada 5 sajalah yang saya boleh kongsikan kepada kamu orang yang tengok live kami ini sekarang nih. Sebab ramai kawan-kawan yang tanya apa, XX customer bro datang, customer ni dia bukan saja selepas kau jual kereta, ketika dia nak beli kereta, tapi selepas nak beli kereta pun tu kita still jaga relationship dengan customer. Nak service, mau booking service kan, so kami ni selalu follow up customer. Kami ingat customer kami ni bila mau service. So time itulah kadang-kadang kami chit-chat, kadang-kadang borak dekat luar kedai kopi kan. Time itulah kami kena aju ini soalan ni. Bro, bis kah jadi sales advisor ni, salesman ni. Kadang-kadang ada juga yang pandang rendah, tapi kadang-kadang ada juga yang orang respect dengan kerja kita. So jangan pandang rendah dengan pekerjaan orang lain, walaupun dia tukang masak sekalipun, tukang nyapu satu kali pun, tukang sapu pun satu kali, kalau ada new staff masuk, dia yang akan ajar, dia yang akan train. So janganlah, kita ni career masing-masing kan. So di sini kami mau share ya kami punya cabaran dalam bidang sales nih, sales otomotif nih. So saya bersyukur dapat join dalam bidang sales otomotif nih. Relationship tuh kena jagalah. Semua pekerjaan pun macam gitu juga kan. Kalau macam kami ini relationship lah dengan customer, dengan banker, bank officer, bank-bank yang lain pun kena jaga. Terutamanya customer lah yang kamu orang tengok live kami sekarang nih. Komen lah sikit. Karena Betul komen kan, Tip? susah. Kerekut, betul. Tengok, dia suka skodeng. Jangan scouting siapa? Coding Komen je. lah. Kalau mau kalau mau tanya lebih, boleh klik saya punya link dekat bawah tuh. Boleh tanyalah soalan-soalan apa nih mengenai loan kamu ke apakah. Nanti insya Allah saya akan reply. Apa nih mengenai apa kereta yang kamu minat kah. TV ini pun sama juga. Jangan mengorat, oh. Tuan, Jangan kita mengorat, punya produser sudah berpunya, jangan mengorat. Jangan tiba-tiba dia PM, PM kamu, dia cakap, PM saya, apa yang mau di PM? tidak gurau. Lah, kita bila kita live nih kita mesti gurau, bro. Tidak ada, betul. no fun, no joke. No joke, no fun. Betul. So bagi Yunus, setakat ini saja, sebab sekarang sudah jam 1, mau pergi sholat zuhur lagi. So bagi kamu orang yang stay tengok live kami ini, saya terima kasih kepada kamu orang ya, yang tolong share, tolong komen. Ada juga yang interested ke sini, yang senyum sendiri juga sekarang nih, bro. Saya pun senyum sendiri tuh. So terima kasih kepada kamu orang. Bro, kata-kata terakhir daripada kita berdoa kepada kita punya peminat-peminat Proton dan peminat-peminat Isuzu D-Max nih. Kata-kata terakhir daripada saya, yang belum memiliki Proton tuh, cobalah berurusan dengan kami orang ini. Yang belum memiliki Proton itu, sekarang ini PKP kan, kamu cuti dekat rumah kan? Kami ini memang cuti, tapi kami masih bekerja. Kami ini bekerja dalam rumah. You stay at home, kami pula bekerja dalam rumah. Bengkel pun sama juga. So yang berminat boleh PM saya ataupun directly klik saya punya link dekat bawah. Dekat bawah nih, ada link dia. Kamu orang just klik saja, dia terus direct kepada dia punya Facebook page. Dan saya mau kasih tahu kamu orang juga, walaupun kami kerja di rumah, bukan bermaksud kami mengerjakan orang rumah. Oke, bro Yunus, ingat jangan kerjakan orang rumah. Oke. Ketahui. Tolong jawab kerja. Kami tidak mengerjakan orang rumah, oke? Ya, tolong jabat kerja, Pak. Sapu-sapu, lap-lap. Dia kerja di rumah saja, bukan mengerjakan orang rumah dia. Oke, jadi kata-kata terakhir juga dari saya
untuk peminat Isuzu dan Proton di sini, di mana masa ini guys, simpan duit kamu orang, terutamanya yang customer-customer kami yang kami sayangi. Jangan bazirkan sebab duit yang diberi bantuan kepada kamu orang tu untuk kita survive, dan mungkin kamu orang boleh sisihkan sedikit duit kamu orang tu untuk booking kereta, untuk renew insurance. Kan kita ada renew insurance kan bro? Boleh renew insurance kau Betul, kan? Ya, boleh. Ya. Yes, sisihkan pendapatan anda untuk renew insurance. Masa ni lah kita renew insurance, kita simpan duit untuk deposit yang bila PKP ni tamat, kita akan menjadi seseorang yang ada duit, ada simpanan. Kita mau beli kereta pun bank yakin bahwa kita ada simpanan. Gitu. Betul. Jangan lepas PKP ni, dah lah masa PKP pokai, lepas PKP lagi pokai. Jangan macam tu guys, simpan duit sebab jangan tawa saja. Jadi ini kenyataan. Jadi bagi saya, kalau saya mau membeli kereta, masa ni lah saya simpan duit bro. Saya akan simpan duit saya betul-betul, ketat-ketat saya simpan. Habis saja PKP, saya bawa duit saya tu. Yunus, saya cakap, saya mau booking itu Proton, saya mau letak deposit begini-begini. Kan bangga Isu, bangga assessment tu dapat kamu orang. Betul Itu guys. adalah kata-kata dan nasihat saya sebagai seorang sales advisor. Saya harap kamu orang semua yang berada di live ni, jangan lupa untuk share, like dan komen. Kerana like dan komen itu hanya free dan gratis. Gitu dia. Betul guys. Jangan lupa lagi guys, boleh like saya punya page, yang sudah share, yang sudah join saya punya live ni, follow saya punya page itu banyak saya boleh bagi tips dengan perkongsian dalam saya punya page, macam mana nak atur loan, macam mana apa yang sesuai dengan apa kenderaan yang sesuai dengan kamu orang, dengan gaya hidup kerja orang kamu. Yang ni janji dulu, betul ke kamu orang, kamu bro mau bagi tips ni? Janji dulu sama peminat kau. Tiap-tiap hari bagi. Saya janji. Kamu boleh masuk dalam page saya. Bukan janji sembarangan, janji Yunus. Package rangsangan. Betul. Package rangsangan. So, dari saya. Bye-bye. Oke, itu saja dari kami berdua, Isuzu dan Proton. Bye.